Суьйре дика хуьлда, доттагӀий. Тахана вай долчу веана ву ГихтӀара Цагаев Мада. Иштта цуьнца веана ву ВотӀанча, вай республикан гӀараваьлла ВотӀанча, вай республикан халкъан артист Исрапилов Мухьаммад. Шу шиъ марша вогӀийла. Мада, дукха хан яра хьо ваза. ХӀун деш хьо, хӀун хьал ду хьоьга? Хьал вон дац кхузахь, дика, Дала дика рицкъ латтадо, дика кхобу. Могушалла са хаза дика дӀагӀерта, алхьамдулиллахӀ. ХӀокху хьал дисахь доккха хӀума ду. Дала бу хастам, Дала бу хастам. ХӀинца болх беш ву хьо, Мада? Ву, Мартан дӀа ву со хӀинца, ву. Цига дӀасахьа лелаш. ДӀасахьа ву иштта, Мартан дӀа. Дика ду. Мада, таханлера программина хӀун еана ахь? Аса нехан самукъа дер ду дац ца хаьа суна, аса сайна хууш хилла цхьацца эшарш яздина, уьш хьаеана, уьш локхур ю-кх аса. Делахь Димин Ӏумара яьккхина йолу шен йишина оружийна яьккхина, оружийна яьккхина йиш олуш ю-кх иштта? Е, е, е. И лакхий вай? И дӀалокхур ю-кх вай, дӀалокхур. Мада. ХӀинца хӀун йиш лакха билгалдина ахь? ХӀинца нохчийн шира хилар йиш локхур ю-кх аса. И хьан яьккхина иза? Ӏумар Дими яьккхина, Ӏумар яьккхина. Ӏумар яьккхина. Дика хилла. Мада? ХӀинца вай билгалъяьккхина ю Шамсудди Хелхариш. И хьан яьккхина ю? Иза Ӏумар яьккхина ю-кх иза. Шамсудди Пондарчу бохуш дуьйцу-кх? Пондарчу хилла хир ву хьуна. Ну, суна иштта цхьа цӀе йоккху-м хезна цунна, ну, мичара хилла и да, и ца хаьа суна. Ӏумар цунна яьккхина лакха. Шамсудди Хелхариш лакхила. ДоттагӀий, хӀара Мада цхьана хенахь Димаев Ӏумарца цхьаьна болх бина. Кхунна дика йоьсу кхолларалла а, цо лохуш хилла йолу эшарш. Мада, царех ю-кх Девкар-Эвлара яьлла Хелхариш. Юй? Девкар-Эвлара яьлла Хелхариш ю аьлла, Ӏумар лохуш яра-кх иза. Ӏумар лохуш хилла ю-кх и эшарш дукха ерш. Цундела со цуьнца нислуш хиларе терра ас цуьнгара хьаийна ю-кх и эшарш лохуш. Иза ладогӀа эшарш уьш. Ӏумар лохуш яра-кх иза. Делахь ладогӀа вайца. Мада, «Гуьржехь бехачу нохчийн хелхарш» аьлла ю цхьаъ. И муха яьккхина, мичахь яьккхина, хьан яьккхина? Иза хӀетахь со цаьрца вацара, со цӀахь вара. Уьш Гуьржехь концерташ елла бахча, Ӏумар цигарчу нохчийн хелхарш ю аьлла, цӀа ма веанехь, по радио лекхара-кх и Ӏумар. ХӀетта-м, хӀетта ас хезна, цуьнгара хьаийцира-кх и иша. «Гуьржехь бехаш болчу нохчийн хелхарш». Дика ду. ДоттагӀий, хӀокху Мадас ша доху мукъамаш ладогӀа эшарш, хелхарш, масех хелхарш хӀокху яьккхина. Царех цхьаъ кхо дӀалоккхийла луур дара суна, «Ламанхой хелхарш» аьлла, ахь яьккхина цхьа хелхарш. Йо, «Ламанхой хелхарш». И кхочушъе вайн. Мада, масса шо ду хьан да? Ахь хьалха веана волуш хаьттира соьга, Хьамзат. И мелла а хан тӀера дӀаяккха аьлла, аьллера ас хьоьга, цунах гӀуллакх хуьлуш дац. Цунах гӀуллакх хуьлуш дац. Кхана зуда яло кечйина аьрха ламарочу санна цхьа амал йолуш, цхьа чӀарх аьлла лелаш ву хьо. Иза Ӏаламат дика ду, баркалла, Дела реза хуьлда. Дала елла. И аьрхал ю хьан. И дика хир ду. Мада, ламаро хелхар йиш лекхи вай, Гуьржийчохь бехачу нохчий йиш лекхи вай, хӀинца Дагестанахь бехачу нохчий йиш лакхи вай? Лакха. Иза Ӏумар локхуш яра, Димай Ӏумар. Массарна хазахеташ яра иза дӀалокхур ю. Мухьаммад, Ӏаламат дика вот ялайо сан тӀехь. Делла ялайо. Вай республика халкъ артист, и цӀе эрна тиллина яц. Делла зе, баркалла, бакъ ду. Дела реза хуьлда. Ас кхин а тӀетухур яра цунна. Делла, ас боху деш, хӀара бен ватанча суна сан нисвелла. Ма да. Делахь, Мухьаммаде цхьа жима са доуьйтуш, ладугӀуш, лакхе вайшимма. Нохчийн шира ладугӀуш аьлла билгалъяьккхинера иза. ХӀинца Мадас Мухьаммада мукъар ю «Зеза» цӀе йолу нохчийн йиш. Иза Ӏаламат хаза йиш ю иза. Ийша нахана хаза хеташ ю иза, цундела ас хӀинца оцу пондар дӀа а локхуш ю-кх, Дала мукъалахь. Мада, вайга хьуьйсуш бу, нохчийн пондар оти дезаш берш, нохчийн мукъамаш дезаш берш. Царна леррина баккхийчу нехан хелхарш. Лакхийша. И Дала мукъалахь, дӀалокхур ю кху. Мада, и баккхийчеран хелхар йиш яц, и къоначеран хелхар йиш ю, шу къий вахана аша кхочу. Къоначу нехан йиш ю иза. Баркалла. Баккхийчу нехан ала йиш яц. Баркалла, Дела реза хуьлда. Кегийнаш, баккхийнаш хьал ира хӀоттор болуш нах йиш ю. Мамад, баркалла, Дела реза хуьлда.